Tangsalo Khowai Mondol Committee ni saktharmung bai kwtal achukphang wngnai Binoy Debbarmano kha kaham yapharjakha. Pandao manjakha Mondol achukphang Anukul Das, State BJP ni tangphang yakchu Bhogoban Das no khobwi tei kubun ojamarok. State BJP tangnago kaisa hangkorni hangkor achukphangrokni mung saklaijakha. Aroni bisingono Khowai Mondol achukphangni mungbo saklaijakmani. Aswk kwtal achukphangno lamsak sogwi naharlaikha Khowai Mondol Committee ni adongrok. Jotono khulumkha. Tini songothonni porbor moddho diya ano Khowai district ni president swnamjak, chongjakkha. Ang a chongmani o chini kendro netritto ebong rajyo netritto soho jotono ani khulumung hambai. Agami dino chini jonojati elaka soho sara Tripura rajyoni sarbik unnoyon chini jososwi mukhyamantri mananiya Manik Saha ji ebong chini party ni sobhapoti Rajib Bhattacharya ji, boni je nirdesh bai, joto sohojogita bai, agami dino chini Khowai jela no ebong jonojati elaka no bahai khe unnoyon khaiman, joto bai kok salai no, joto sohojogita bai no, agami dino chwng kam khainai, a khetre jotoni sohojogita ang sano, amni songni jogajog ang sano. Khowai ni simi Biplab ni kokthum chini khorang.